Godmother and godson, the meaning of godmother. Listen to me properly. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across Proud Mom Gist TV, oh, show Proud Mom, aka the Lioness, like and follow my page, and you are highly welcome. God bless you all for stopping by to watch my video. I do appreciate your presence. In this page, guys, we no dey bias. We are one man squad. We dey talk am the way e be. No favor. Okay, guys? Okay. My people, I come across some video wey Mommy B&B do about his godson. I was like, they say na inside, sometimes e get wetin person go talk. Na wetin dey in mind or her mind, na dey speak with joke. Yes. Sometimes if you wan talk to person wey you know say if you talk to am, e fit talk to you the way you no like. You just like play, like play, take talk am. But they say inside everything, truth dey inside. Okay? About video wey she do say her godson no celebrate am, on live video celebrate am, but e dey celebrate others. At all, at all. E post a video. And she still talk am reach like that, say, na joke. E still appreciate am for posting a picture. She get right to quarrel if she quarrel. But this life, na do for me, I do for you. You understand? Do for me, I do for you. And relationship of godson and godmother, e be like mama and papa. Anybody wey mama get quarrel with, son no go dey happy to make friend with that kind person. And e come happen to be say son, person wey him with son no dey play, come be Mommy B&B friend. So that relationship go get as e dey be somehow. And besides, this life, na do for me, I do for you. Nobody, as far as you don pass 18 years, nobody dey under anybody again. You dey hear me? As a godmother, your godson don born two times. Even though you don buy am, you dey buy am gift, we no see am. But na your duty to come for inside that two times to come do omugwo based on lovely and caring godmother wey you say you be. As a godmother, pikin wey your pikin born as a godson, it's automatically your children. You dey the social media wey dem dey talk to all those, I no wan talk am because you know say you get wetin you talk for social media. Any I take put am on, no vex. All those pikin for social media, eh? You no contribute, you no leave opinion. Though they say you was in Nigeria, you wasn't around. Even though you no follow your godson do saga, you still call round underground work. Say, ah, abeg, make una abeg because of me. Based on say people know you as a gentle woman, they go listen to you. You no do all those ones, and you no on live video talk about them. And besides, you never come show for their birthday once because say your godson born or your godson, e pikin dey do birthday. You never do am. Life na do for me, I do for you. You no know. Who no talk, no mean say e no get am for mind. If really you really take am as your pikin, your pikin go born, na make you no go, make you go do omugwo, Mommy B&B. You must go. I know say a lot your fans fit no like this video, but me, I know say me, I no dey look Oluche face. Wetin dem no go do me, I no dey do am to person. If your pikin born as your first child, you go go do omugwo. Abi na only gift you your post go give am. No be only post. You go go there, go do omugwo as a mama. Dem no dey big reach not to respect person wey you call your godson or your goddaughter. Akpolo seva. Umeni unu e Emi na gbonahin. If you really call person your goddaughter or your godson, they do like mama and papa. No be when you wan control the person, na you know say na your godson. Or when you wan try to dey remote am, you understand? Na you know say na your godson, or you just put am for there. Na about where godson of Matt or goddaughter of Matt. No be so they take dey do things. Anybody wey you accept to be your godson and your goddaughter needs to really be your pikin among your pikin. Na as you take treat your children, you take treat am. Na make me I no dey do all those godfather, godson things. 'Cause the one wey I give my pikin, instead of she to dey give my pikin something, na me, na she dey collect from my hand. Me, I no need all those kind one wey dey collect from person hand. Una know the meaning of godson. Godson, son, godmother, godfather, dey train pikin for school. If you meet better one, those Nigeria godson, goddaughter, na just flashy. Na just flashy. So if una agree to take person like godson, if he born, make una dey go for omugwo. If he dey do something, make una dey come. No be for live video. And I mean, na my son, na my son. Only one person wey he take Enogie as e godson, wey me know say e still try. Na e pa Eddie Murphy. E still try. The relationship was there. When Enogie wan do party, e dey go. When e wife dey born, e dey go. E still try small. But say you never come here, we never see am o. You know say anything wey dey happen for social media. Imamio, with the amebo wey no get work. I never see your own say for the three children wey dem don born, you don present one day. You have never been there. Yes, you never present. But and e no be say e no wish you now, because and you forget wetin Enogie go through this period about im mama matter. You no talk about am. I no be say I dey come here come talk to you anyhow. I respect you so much, but you know say na truth I dey talk. You no address am. Abi you contribute? Even though money no be everything, at least talk. You talk about am. No. Person no on live video come take wish you happy birthday, no mean say e no get you for mind. Now, if at all you suppose not make, if you not talk about am, at least you make video. I know say you no take am serious, but inside you, you know what you mean. If you know how to read body sign, at least e post you at all, at all. E try. Okay? Life na give and take. Give and take. Money is not everything. Yawa mioma re mama. Egieno. As a real godmother wey you really be, for you not to come to your two children wey she born, when they born three children, you no act as a real godmother. Make una no dey expect people to dey carry una to be one kind important person. Why una no dey take people to be important? Yes. If you important, they see you show say you really care about this person. Fine, you may post post, it's not enough. You no get don come out one day to complain, say, "Ah, re, re, re." No, we no need to dey complain. After later, una come dey say na joke. I'm just kidding. I just really want to know where you belong to. You ask yourself, where do you really belong to? For you never attend or care about person wey you call your godson. If you're not ready to carry person as godson, not only you want to, all godmother, godson, everywhere. If you're not ready to accept that person as you take treat your children, as to treat that person, don't claim or dey talk about godson or goddaughter. Egwankai, because na just for maths. Godson is like one of your children. Okay? Make una dey respect una self. Make people still respect una. Na the way you treat people, the way you want to be treated, that is life for you. Don't take my word personal. Na where truth dey, na there I dey knack am. Make una no vex for my speech. If I still make mistake, make una leave am below the comment section. I know say a lot of people, they don't like truth. Yes, they don't like truth. God bless you all for watching this video. If at all say you wan make that statement, you go call am for phone. You go talk to am, no be public you want for talk and make people come dey analyze. Na wetin we see for social media, na we dey talk about. God bless you all for watching this video. Don't forget to give me thumbs up, like this page, and leave your positive comments below the comment section. God bless you all. Bye bye for now.